Miembronan di prensa, comunidad di Aruba, un feliz mainta. Bon bini na cas di mi mayornan, caminda cu na tur momento mi a sa di informa comunidad ariba e proceso cu nos ta canando na e momentonan aki pa loke ta trata e caso Flamingo. Y manera mi a declara mas o menos un aña pasa caba, mi lo hiba mi defensa den pueblo, den publico, pa tur e pueblo di Aruba por sigui e pasonan di loke ta tumando lugar y naturalmente mi abogadonan lo percura pa esaki tuma lugar den e sala di corte manera bin ta tumando lugar durante e siman aki. Mi tin cu cuminsa awe na un forma hopi categorico y hopi strañeza pa mira e declaracion ayera di e vocero di Ministerio Publico. Nos ta contento cu nan a sali afo despues di 5 aña practicamente. Nos por a scucha e voznan di Ministerio Publico un biaha mas den e caso aki. Sin embargo, loke a wordo treci dilanti ayera, mi ta kere pa un persona cu ta papia den nomber di Ministerio Publico, bastante confundi, bastante bruha, caminda cu ta pega hopi den su declaracion. Y esey naturalmente ta pasa ora cu ta pone cosnan padilanti cu naturalmente no ta cuadra cu e realidad. Mi ke para un rato keto awe y mustra na comunidad cu no ta pa casualidad nos ta bezig cu e caso na e momentonan aki. Mi ta kere e influencia cu Ministerio Publico kier tin ariba e sistema democratico di nos pais ta bisto. Mi ta kere ta cla pa tur hende. Algun siman pasa mi no a reacciona ora comunidad na un forma hopi furioso tawata yama mi pa bisa mi con por ta posibel cu net riba dia di eleccion e caso aki ta bay tuma lugar. Y den e caso aki mi tin cu bisa cu esaki naturalmente tawata otro misinformation cu ta sali, si ta pa malo of no. Atrobe mi ke pensa lo positivo, cu esaki tawata un eror di parti di Ministerio Publico y di Corte, caminda cu a sali cu e caso lo a tuma lugar dia 6, siendo cu esaki ya caba pa algun luna ta poni pa cuminsa dia 18. El a cuminsa dia 18 tambe y practicamente nos ta den e fase final di dje. Diabierna naturalmente mi defensa lo haci nan presentacion, dialuna lo tin e parti caminda cu lo tin e back and forth entre hues y e dos partidonan y naturalmente despues di esaki nos lo mester warda pa un veredicto. O sea, cu ayera loke a tuma lugar den corte ta e presentacion den e caso aki di Ministerio Publico di loke nan ta considera ta e findingsnan, e feitonan cu nan a haya den e investigacion aki cu a dura 5 aña y 3 luna cu awor aki cu nos ta tratando e caso aki. Y naturalmente nan a haci nan pedida na hues, un peticion na hues cu nan ta considera cu pa loke nan a presenta mi persona lo mester haya 3 aña di castigo. Mi ke para un rato keto na esaki. Mi ta kere no tin otro manera di describi hasta e peticion cu ta wordo haci pa Ministerio Publico. Y manera mi a bisa, mi ta keda respeta y mi ta keda kere den nos sistema hudicial pa loke ta trata nos huesnan, e imparcialidad cu tin cerca nan, pero lamentablemente pa loke ta trata Ministerio Publico mi no por papia mescos. Ministerio Publico a dura 5 aña y 3 luna, manera mi a bisa, desde cu inicio di e caso aki tawata na september di aña 2019. Ministerio Publico a gasta, mi ta kere, mas cu 8 pa 10 miyon florin den e caso aki durante e ultimo 5 aña, casi 5 aña y mey aki. Y finalmente, pa ora presenta ayera den corte supuesto pruebanan, caminda cu mi no ta bay den detaye, pasobra esey lo bay tuma lugar diabierna y tur prensa lo ta presente tambe pa mira en todo caso loke a wordo treci dilanti di parti di Ministerio Publico, caminda cu na Aruba e caso cu tawata tin contra Otmar Oduber. Mi ta contento cu awe pueblo di Aruba tambe por a scucha ayera den corte kico ta loke acusacionnan ta. Nada di loke nan a inicia cu ne, hasta m'a wak e vocero di Ministerio Publico cu downplay e hecho di e BCI nan cu tawata tin acusacionnan contra mi di labamento di placa, di bendemento di tereno comercial, di enriquecimento di organisacion criminal cu mi lo ta forma parti di dje, di enriquecimento ilicito cu fondonan, etc., etc., etc. Cu tur eseynan, ayera pueblo di Aruba por wak cu Otmar a papia e berdad, cu nada di esaki no ta den e parti di acusacion mas, nada, cero di parti aki. Y awor pa bira cu si e politico of Otmar den caso cu conoce un hende of si un hende a vota pa partido POR den pasado y posiblemente pa partido PPA awo y por ta ainda nan por bin back riba mi pa ora mi tawata den AVP, esey ta motibo e ora pa bo persegui un politico. E ta un hilaridad. E lo significa e mensahe cu a sali for di Ministerio Publico ayera. Un mensahe cu eigenlijk e ora for di aña 86 bin awe, nos mester pasa piki tur minister. Sera tur hende, paso tur hende, tur politico conoce un hende na Aruba, tur politico a papia cu un hende y a bisele den campaña, SB nos ta go along awor aki nan, bo ta scucha problemanan, bo ta bisa nan bin bo, bo ta mira con ta yuda nan, con ta follow up. Y mi ta haciendo atrobe. Mi ta haciendo atrobe, pasobra esey ta trabou di un politico. Politico tin pa presenta su plan, su vision, y e politico tin pa trece solucion, alivia y yuda su comunidad. Topa un hende, bisa cu tin un problema, cu bo ta bay yuda, cu bo ta bay follow up ele. No tin nada robes si bo no a bay en contra di reglanan y leynan existente pa por beneficia, den caso aki, e personanan aki. Pero den caso di Ministerio Publico, di criminal, di horta placa, di tin acusacion contra mi, cu mi tin 5 miyon di dollar na cuenta na Panama, cu mi tin 3 miyon di dollar. No sé loke ta corda pueblo, pasobra esaki ta otro acusacion, pa awe, bo tin Otmar pa tres motibo dilanti corte y awe ta conoci, tur hende por scucha ayera dialuna, caminda cu nan ta acusa, cu Otmar lo a duna un tereno. Un tereno di 1800 y pico tereno cu a wordo otorga aki na Aruba. Mas cu den ultimo 20 aña cu a wordo otorga. Hendenan cu a warda pa aña. Hendenan cu a warda pa 35, 30, 25, 20, 15 aña largo. Cu a haya nan tereno, pasobra cu Ministerio Publico mester scapa su cara, awe un persona, pasobra Otmar ta conoce, paso Otmar a bay su bruid, pasobra cu e ta biba, nace, lanta, bo por sa aki nan, dos cas pabou cu nan ta biba, nos a lanta hunto, den bruki, cana, hunga, fula cu banta mondi, anto esey ta motibo cu ta persigui Otmar awe, pasobra e ta un conoci y un amigo di Otmar Oduber. Anto, segun Ministerio Publico, pasobra cu den su caso, mi a corigi, y esey tambe bin den caso diabierna, pa integridad di DEP, pasobra boso tur sa, e comunidad di Aruba sa, y tur 1800 hendenan cu un tereno pa traha awe na hogar, of cu nan a traha na hogar caba. Y mas di 4 mil documentonan pa loke ta trata extension di erfpacht, huurgrondnan cu ta pega, hendenan cu ta pidi uitbreiding, papelnan simplemente cu den un periodo di 2 aña. DEP a funciona, miho cu el a funciona durante ultimo 20 pa 25 aña, pasobra como minister, den un caso, mi a dicidi di pone orde op zaken y bisa cu mi no ta permiti pa na nivel di ambtenaar decision ta wordo cambia, caminda cu por of no por privilegia otro ciudadanonan. Otmar di 1800 aki tambe wordo persigui awe pasobra e ta amigo. No pasobra el a haya placa, shonan. No pasobra den corte bo tur ta presente haya un fabor of haya un regalo of awor cumpra of paga. No, pasobra cu supuestamente e ta un amigo di Otmar. Anterior manera m'a bisa na Aruba y ora tur politico di tur partido lo mester wordo sera, shonan. Tur lo mester wordo persigui. Y nos tambe percura pa diabierna o en todo caso cu prome biaha mi defensa tambe na turno despues di 5 aña y 3 luna cu e caso aki ta andando. Oficialmente mi defensa ta e oportunidad pa desenmascara cada un di e puntonan aki cu e pruebanan necesario cu nos tin, cu Ministerio Publico si no ta tin. Boso tur como prensa cu ta presente y den sa, cu tur cos cu awor presenta ta suposicion, conclusion di Ministerio Publico, pero no tin ni un prueba. Paso mi ta bolbe ripiti, no tin un hende cu ta acusa Otmar Oduber di henter e dossier aki, di henter e caso. No tin un hende cu a ofrece ni un florin, ni un cen preto pa duna un tereno of pa duna un trabou, pero simplemente a para bira o cu si bo ta forma parti di un partido politico y bo a haya un trabou den e periodo ey, apesar di cu bo a cana segun tur e reglanan, bo no mag di yega na remarke pa haya un trabou. Tur e directornan cu ta wordo bisa cu den acusacion cu mi lo pone presion ariba nan pa politicamente nombra algun hende, sta pensando di 7, 8 hende. Pasobra nan nan bay riba dje, nunca e directornan aki a wordo scucha door di Ministerio Publico. Riba mi peticion y como getuige. Kada un di e direktornan aki i management team ku tabata tin na dip, na Selimar i na DOW, un tras di otro den nan deklarashonnan na rechtercommissaris, i esei ta loke ta bai bin awor djadumingu, ta bai bin djabièrnè awor dilanti, pasobra Ministerio Públiko ta ignorá e deklarashon di tur esakinan komo si fuera ku nan no a duna un deklarashon i nunka nan a skucha direktornan, kaminda ku kada un di nan ta raktifiká No solamente cu no ta tin metemento politico, cada un dje directornan, cada un dje personanan den e management team, pero nan ta bay mas leu ainda den nan declaracion y mi ta papia kinan di señor Malon Cruz di DOW, mi ta papia di señor Davelaar na Selimar, mi ta papia di management team cu señora Welleman ayanan, mi ta papia di señor Jaime Cruz na dip, mi ta papia di señor Errol Shakshi cu tal sinta den e management team di dip cierto momento, cu tur di nan sin excepcion ta mustra riba e hecho cu nunca Nan a ricibi un presion of sinti un presion, no solamente pa nombra hende, pero pa nada cu a wordo duna como opdracht na nan, y mas ainda nan a describi e proceso manera cu hendenan tin cu wordo tuma den e departamentonan y den e instancianan conforme e regla y leynan cu nan tin. Tur esakinan nos ta bin cu nan djabiana awor dilanti, pasobra Ministerio Publico kier a ignore, pasobra Ministerio Publico kier a wanta su mes na un lista di un persona ku ta hasi kampaña, ku ta kore kampaña, ku ta skibi riba e papel ken ta òf lagi ta kual partido polítiko, pero ku naturalmente komo minister mi maneho a demostrá i mi ta papia ke 1800 hendenan ka haya un tereno pa nan traha nan kas, pa nan mes por puntra nan mes i konta nan famia si un dia m'a papia ku nan i puntra nan pa nan koló polítiko òf whatsoever. Mas habrí, boso tur tabata presente na e okashonnan aki, kaminda ku treshen, kuatroshen hende tabata bin huntu i tabata haya e oportunidat pa nan por haya nan terenonan. I p'esei mi a bisa ku e komunidat di Aruba por ta sigur ku den e próksimo gobernashon awor akinan despues di seis di desèmber, e tres tres pa 4000 hendenan ku ainda falta pa haya un un tereno pa nan por traha nan hogar, pa nan traha nan kas riba dje, Otmar Oduber ta komprometé ku boso Si boso ta PPA of no, meskos ku den pasado, ku bo tabata por of no, bo ta haña bo tereno pasobra bo tin derecho riba dje, pasobra nos a traha, nos a kumpli kuné kaba den pasado i nos ta bin bèk pa kumpli kuné pa e resto di e lista ku ta wardando pa mas di djes aña ora ki nan tambe por haya nan terenonan. Pa loke ta trata e di dos akusashon, ku tin hendenan ku lo a wòrdu nombrá, manera mi a bisa, den e aparato di gobièrnu, pasobra e hendenan aki supuestamente lo ta por. No pasobra atrobe Otmar a haya un florin, no paso Otmar a haya un sèn pretu, no paso nan a kumpra i regalá-mi un basket òf un bòt'i biña òf whatsoever, nada di esaki, simpelmente pasobra otro hende lo a manda whatsapp pa otro hende i shonnan bo tabata den prensa tabata den sala, bo sa skuch'é. A manda bisa cu si nan ta bay vota of pa ken nan ta vota of si nan ta agradecido. Cu si m'a haya un of dos WhatsApp di hendenan cu despues cu a haya nan trabou ta gradici mi pa nan trabou cu nan a ricibi, mi ta kere ta ken na Aruba bon ta topa riba caya ora bo haya un tereno, bo haya un vergunning, bo haya un permiso, bo haya un kico ta, bo ta topa e minister, bo ta gradici e minister riba djele. Otmar Oduber no a participa na eleccion 2021. Ken Otmar Oduber no tabatin cu haci ningun fabor na niun hende p'e haya niun boto pasobra e no a participa na 2021. Mayoria, mi lo bisa 90% dje shete hendenan cu a wordo nombra aki, a wordo nombra p'e departamentonan, p'e directornan, pa e pa e sui generis den e caso aki cu ta Selimar, entre e periodo di september 2019 cu a anuncia mi retiro Ku 12 di desèmber ora aktual actually mi a retirá. Ke men tur hende tabata sa i ta bon na altura ku Otmar Oduber no ta ei pa un next elekshon. Ku Otmar Oduber no a nombra niun hende ni bisa niun hende pa tuma un trabou whatsoever pa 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 un fabor politiko. I mi ta bolbe ripitié, tur e konan aki nos lo bin ku nan djabièrnè awo, pa promé biaha nos ta bai tin oportunidat, djabièrnè awo hues ta bai skucha tambe di tur e testigunan ku Ministerio Públiko no kier a skucha. Bo ta akusá mi di a purba forsa direktornan pa tuma hende na dienst, pero abo no a. Djabièrnè awo, defensa lo tuma lugá den korte. Caminda cada un di acusacionnan aki ta wordo desenmascara, ta bay wordo desbarata, pasobra no tin nada cu nan. Di un criminal cu supuestamente lo tawata laba placa y bende terenonan pa miyones pa algun hende cu supuestamente lo wordo nombra of cu a haya un cu a haya tereno entre entre 1800 hende pasobra kier a pone cosnan recht y drechi na dep awor aki nan ta wordo pretende como si fuera cu a por base politica. Comunidad di Aruba, bos por ta sigur, bos por ta garantisa y boso por tin e fe cu den e proximo gobierno nos lo continua cu un maneho habri, transparente, a base naturalmente di e programa, di e plan cu partido PPA a presenta. Un plan caminda cu nos a bisa cu nos ta para pa haci cambionan radical na fabor di e comunidad aki, di e pueblo di Aruba. Caminda cu nos a bisa cu nos no ta bay cuminsa haci ca niun otro hende, nos ta cuminsa haci ca nos mes. Caminda cu nos ta bay baha gastonan di gobierno cu 12% pa nos por duna nos pensionadonan bek nan remedinan. Pa nos por duna e pensionadonan bek e bashi cu nan tin pa por come tur dia pasobra dje entrada cu nan tin cu no ta yega. Nos tin baha gastonan di gobierno pa nos por hunto cu AZV duna contenido bek na salubridad na Aruba caminda hendenan no tin cu bay warda seis shete luna mas riba un wachtlijst pa nan por wak nan dokter. Caminda cu ora nan ta tin medicinanan, remedinan, añanan largo, 10 aña, 12 aña, cu awor aki nan pasobra cu gobierno no ke contribui cu AZV ta pone cu AZV tin cu kita remedinan aki for di nos hendenan. Nos compromiso ta cu e pueblo. Otmar Oduber a bay e contienda politico aki cu e fervor di sa y cu pueblo di Aruba sa for di delanta prome cu bo ta yega na eleccion kico ta e plan di Ministerio Publico. Y pesey awe mi ta asina contento y mi ta gradici nos Dios Tata Todopoderoso, na mi papa cu ta cuida mi di ariba, mi ruman homber, pasobra mi sa cu nan ta guia mi y nan ta guia e pasonan cu mi ta tuma ariba e pida baranca aki y na e momento cu mi a tuma e decision, a sabiendas cu e caso ta tuma lugar, ta pasobra nos a bisa cu den december cambionan grandi ta bin pa bida di Otmar Oduber y pa pais Aruba. Poco dia ey den corte awor puntra con por ta posibel cu Otmar lo por a laba placa si Otmar no tin placa. Tur hende ta purba di pega na bo cu si bo tin gebouw, si bo tin gasoline station, bo tin tur sorto di redonan, e mesun politikeria di semper cu nos ta scucha. Awe, e pueblo di Aruba por ta confia, por ta sigur, awo cu bo sa scucha kico Ministerio Publico ta tras di dje, cu nunca y hamas den mi funcion m'a ricibi un florin, un fabor. No tin niun acusacion. Laga mi bay mas leu cu boso. Placa cu a wordo confisca e tempo ey na cas di mi mayornan aki, cu tawata placa di mi, di mi yuna y di mi mayornan, cu tawatin cash, tur a wordo debolbi bek na nos sin cu un dia, sin cu un dia Ministerio Publico a haci mi un pregunta den e 5 aña y 3 lunanan aki ariba e fondonan aki. Simplemente pasobra no tawata tin nada robes pa loke ta trata e manera cu m'a atende cu e terenonan comercial aki na Aruba, terenonan na na dep y cu manera m'a funciona semper den mi bida den un forma habri y transparente. Mi kier a comparti esaki cu comunidad di Aruba. Tawata tin un pensamento como si fuera ayera cu cu Otmar a wordo condena caba. Tawata tin hende ta fiesta, awel shonan, fiesta aña nobo. Ora bo ta, ora bo tira bo pagara, pasobra aki husticia ta bay vence. Tin un peticion di Ministerio Publico, manera mi ta bisa, cu mi se clean up nan cara, nan face saving, pa 5 aña y 3 luna di investigacion contra mi persona, mas di 8 miyon florin di e pueblo pagador di belasting, pa sigui un politico pasobra un tereno, segun nan, lo ta di un amigo, no cu amiga duna mi nada tampoco, pasobra ayera nan a bisa den corte cu no, e amigo no duna nada, gewoon cu mi, mi, mi no, mi no a volg regla of mi kier a influencia un ambtenaar pa cambia un decision di un tereno pa duna e amigo e tereno. Djabièrnè bo nos ta bin cu e cookie pa Ministerio Publico. Anto ora nos ta bay mustra nan ariba e hecho cu nan conclusionnan, nan suposicionnan ta completamente falso y cu den un sociedad manera esun di nos, bo no por ataca, bo no por persigui hende, cuminsando un caso. pintando un caso, cu ta e caso mas grandi na Aruba, cu nuebe, ocho acusacion contra mi persona di articulo di ley, anto awor aki nan bo ta degrada completamente di un acusacion cu si mi ta conoce hende, of si segun bo, atrobe mi ta ripiti, nunca un prueba cu hende nan aki ta combersa cu mi, of cu ami a combersa cu nan, sino pasobra cu, por ehempel, Wancho a bisa Wana cu el a haya un trabou of el a haya un tereno, e ta agradecido cu Otmar y e ta bay vota pa Otmar, Otmar por conta riba su voto. Nunca cu Otmar. Y mi ta bolbe bisa, si esaki ta maatstaf cu Ministerio Publico kier hanteer, anterior mi ta bisa señor Nel Duber, señor Henny Eman, señora Eya Tromp Yarzagaray cu ta gobernador, boso wanta duro, paso nan ta bin ora pa tur hende. Y por ultimo, cu mi kier agrega, y m'a bis'e den corte, no ayera, m'a bis'e siman pasa. Si acusacion cu nan tin, ta pasobra hende lo ta pidi fabor, of paso ora nan gradici bo, esey kiermen cu bo a haci algo robes, anterior mi kier puntra si Ministerio Publico por yama PG Van Dal, PG cu a funciona aki na Aruba, mi ta minister di Infrastructura, caminda cu el a yama mi por lo menos cinco biaha, el a yama minister presidente Evelyn Wever-Croes, PG di Aruba. A yama minister presidente Evelyn Wever-Croes, mi ta kere mas cu 10 biaha. A yama Marlon Cruz di DOW, varios biaha, pa pidi pa basha asfalt rond di Ministerio Publico na Rumbastraat, pasobra ta fastioso cada biaha cu nan ta yega na oficina, anto tin buraco y ora awa yobe, tin awa para ta susha nan auto. Mientras cu pueblo tin barionan 40, 50, 60 aña sin un asfalt. Ora cu señor Van Dal y Ministerio Publico a haña asfalt ey, paso nan a hañ'e riba yamada cu el a haci na ami, na minister presidente y na señor Marlon Cruz. Esey kiermen un fabor m'a haci? Esey kiermen cu nan bay piki señor Van Dal y cu el a gradici mi tambe despues di un happertje cu ta tin, di un cocktail cu ta tin, gradici mi pa a basha asfalt p'e? Mi ta laga e pregunta aki atras pa comunidad contesta, pa Ministerio Publico contesta, si esey si ta ok y si meneer Van Dal como PG por a yama, yama Rutte na Hulanda pa pidi basha asfalt p'e, of por a yama e minister di Infrastructura na Hulanda pa pidi pa basha asfalt p'e. Shonan, e ta pa mustra cu simplemente persecucion aki ta uno di scapa cara y manera atrobe mi ta ripiti pa señor Chris Shuek en paz descanse a bis'e for di aña 2020 caba, esaki ta nada mas cu fishing expedition cu nan ta confirma ayera, caminda cu Ministerio Publico ta confirma cu ta pasobra nan a cuminsa investigacion riba tur e miyonario, cu tur ladronicia, cu tur corupcion cu tin cu lavamento di placa, cu no por haya nada, anto nan bay colga na algun WhatsApp entre tercera personas pa bisa cu Otmar tin cu wordo persegui y pa nan scapa na cara. Si tin pregunta di parti prensa, mi kier contesta esaki nan awe y si no, mi kier laga conoci, diabierna pa prome biaha nos lo tambe tin nos defensa, Otmar Oduber su consenshi ta limpi, frente ta na laira y e pueblo di Aruba ta sigui cada un di punto aki cu ami a trece dilanti, awe ta awor comproba cu Ministerio Publico no tin nada mas cu simplemente un persecucion politico tras di mi persona y manera m'a bisa tambe e veredicto ta bin prome cu e proximo gobierno tin cu forma y pueblo lo ta testigo tambe di esaki pa ora nos forma e proximo gobierno pa drenta y bay implementa nos plan di proximo vision cu nos tin pa e proximo 25 aña. Poco awa, please. Eventual coalicion, un parti di coalicion cu ta diciendo aki cu no ta atractivo pa señor Oduber negocia un coalicion. E dushi di esaki, Marco, ta? E dushi di esaki ta, cu prome cu december caba nos tambe tin un vonnis. Kiermen e proximo formacion di gobierno, lo ta riba mesa caba kico vonnis di hues ta, kico veredicto di hues ta, a base di defensa cu nos tambe trece diabierna. Kiermen, mi no tin ningun duda ni preocupacion pa loke ta trata e proximo formacion di gobierno cu tambe tuma lugar, cu por ta sigur cu partido PPA tambe ta forma parti di dje, y kere mi, no solamente partido PPA tambe forma parti di dje, pero partido PPA tambe ta stempel ariba e proximo gobierno cu tambe sinta pa motibo di e suporte cu nos ta hayando den comunidad na e momento aki. E preferencia? Den cua partido grandi? Nos lo traha. Ku esun ku menos pueblo rechasá. Pasobra e dos grandinan ta bai wòrdu rechasá. E ta grandimente demostrá den nos komunidat i pueblo lo mester disidí kua ta e partidonan a base di su voto, a base di e repartishon di asientonan ku ta bai keda komprobá. Ya kaba den ménos ku dies dia, otro siman djabièrnè anochi, nos lo sa kon esaki ta forma i pa nos di parti PPA no tin un preferensia. Nos tin un plan. Manera m'a bisa el den pasado, no ta cuestion di cu ken PPA ke bay traha. Ta cuestion di ken ke traha cu PPA cu ta willing pa cumpli cu e compromiso y e plannan cu nos tin pa cuminsa na nos mes caminda cu nos tin cu bay reduci gastonan di gobierno cu 140 pa 160 miyon florin y una bes cu nos haci esey bin cu e reforma pa loke ta trata BTW caminda cu nos a bisa cu nos ta elimina. Nos ta e unico partido cu a bisa esaki for di seis luna, shete luna pasa caba. Awe tin hende ke atrobe mitá mitá. Nos ke pone BTW pero ku un tiki di esun ayá, ku un tiki ABB, pero nos ke niun hende no tin un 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 bista kla i esei ta e problema di pais Aruba. Nos a bisa bon kla BTW ta bin, ta kambia BBO, ta zòrg pa nos hendenan haña entrada èkstra por medio di rebaho di loke ta trata loonbelasting i eliminashon di inkomstenbelastingnan akinan na Aruba i asina ei nos ta bai haya generá plaka pa nos por kumpli ku tur e promesanan. Nos no ta manera e partidonan ku ta bisa ku nos ta bai fia plaka fe Hulanda pa nos por duna nos grandinan, nos no ta e partidonan ku ta bisa ku nos ta bai usa e fondo di reserva ku tin na AZV òf na SVB pa kibra esaki pa nos por duna e plaka na nos grandinan, nos ta bisa ban kuminsá na nos mes. Nos tin ku baha gastu, gobièrnu tin ku baha gastu pasobra esei Kombiná ku e desishon di bai na un BTW gradual, kaminda ku den dos aña di tempu e mester ta implementá, esei lo hiba nos Hulanda pa nos por bisa Hulanda awor ta yega e momento pa nos diskutí i pa bo respetá e outonomia ku nos tin i ku nos komo PPA sí no ta di akuerdo pa bo sin mas koe nos parlamento hal'é un banda i e lucha ku a wòrdu hibá pa mas di kuatro, sinku generashon kuminsando di Henny a man, Shon A, Betico, Juancho Rosquin, yegando te na Nel, Henny y tur esnan ca bringa ultimo pa e autonomia cu nos tin pa wordo entrega sin mas, paso politiconan na Oranjestad no kier a corta den nan propio gastonan, politiconan na Oranjestad no tabatin e curashi pa bisa cu tende nos ta bay duna e pueblo bek baha su costo di bida door di kita BBO, elimina BBO for di e escenario aki y bin cu un BTW. Esey ta e compromisonan cu tin di nos banda. Cuanto asiento PPA ta sinti cu e por haña y cu cuanto lo bo ta lo bo conforma bo mes satisfecho? Nos ta biba den un pais y un estado y un derecho democratico. Mi ta kere e voto djabièrnè awo, no falta mucho mas, mi ta kere den dies dia nos ta bay haya sa kico e sosten ta na cada un dje partidonan. Pero un cos mi por bisa bo si, cu ora nos ta cana eyfo y nos ta topa comunidad y si bo wak e debatenan cu a tuma lugar, Si bo mester midi ariba contenido, ariba ken por maneha e pais ki, ken tin un plan y ken tin experiencia, pasobra hopi ke papia bunita awe, pero no tin experiencia y tampoco tin e draagvlak pa despues di cuatro aña sinta den parlamento cu bo no a presenta ni un solo ley den parlamento. Y mi ta specificamente riba partidonan nobo cu awe ta planta para y bisa cu nan ta nobo, cu cu e bieunan mester bay etcetera etcetera. Cuatro aña den parlamento, anto bo no a produci ni un proyecto di ley, kiko e pueblo aki por verwagt di bo ora bo ta sinta den e stoel di minister den e proximo cuatro añanan? Ke men, e cantidad di asientonan nos ta laga nan pendiente, pero kere mi cu e pueblo aki ta bay duna un sorpresa djabièrnè otro siman. Un tereno di woning, of nan ta dos, pero nan ta nan ta keda zeur riba un di nan, ku ta un mi konosé, di meimei di 1800 nan ka wòrdu duna. I i laga mi splika un kòrtiku. Pasobra tur hende sa, e 1800 hendenan ki sa na Aruba, i e 1800 ki tur nan famianan tambe sa. Otmar Oduber a kuminsá ku un proseso ku boso tur sa, kaminda ku e e petishon di mas bieu ku tabatin na na dip e tempu ei tabatin aña 97. Maginá bo, 97, ki men mas ku 30 aña ku un hende a pidi. Esei ta e promé persona. Nos a keda bin, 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 te na, no, mi sa último ora mas sali fi gobièrnu, nos a halen te na aña 2012 òf ta 2013. Den e proseso ei, nos a konstatá ku hopi hende ke tereno chikitu, 300 vierkante meter, 320 vierkante meter, pasobra esei ta loke e plaka ku nan tin. Gobièrnu tabatin verkavelingennan, terenonan na Malmok, por ehèmpel, ku ta terenonan di 800 pa 1000 vierkante meter. Ke men niun hende no ta ta kes akinan. I e liña kòrá di gobièrnu ta ta mas kas. Ke men en bes di nos a para e ora ei, i e koki nos a sosodé ora ei e un tereno ki a wòrdu duná. E un tereno ki a wòrdu duná Na òktober òf ta novèmber di aña 2019. Ya kaba for di 2018 e maneho a wòrdu adaptá den DIP i kaminda ku tur hende a deklará tambe den e getuigenverhoor ku tabata tin ku anos a manda buska tur e hendenan djesun ku ta pasa aktenan notaris te esunnan ku ta match i traha i duna tereno ta bisa ku e maneho aki ta un maneho ku t'ei mas ku un aña kaba kaminda nos a bisa ku hendenan ku tin e draagvlak nos a yam'é òf den DIP nan a yam'é komo young professionals despues ku ama bai nan yam'é op is op beleid ke men un maneho ku ta ku ama inisiá Rond di november di aña 2018, ku terenonan grandi tabata wòrdu hasi uitzondering pa duna hendenan i i den e terenonan ei nos tin demostr'é mañan tambe. Den un solo petishon ku a bai pa pa di di dip pa mi i ku a bai bèk tabatin mas di 20 ku a wòrdu otorgá den un shòt, pero ta trei uno ta bai pasobra un tabata mi amigu. Awor si bo ta mi amigu bo tin un problema grandi na Aruba, bo no mag ta mi amigu i bo no mag vota pa mi partido pasobra ora mi ta tin kombe. Anto ora mi a bisa hues tambe nos ta bisa hues. Mi ta bai duna un ehempel. Ami ta ta forma parti di partido avp. Partido avp tin miembresia. Partido avp ta pone bo firma bo miembresia. Sei ke men ke 22.000 hende ni ka firma miembresia di di partido avp nunka no por bin na remarke pa un tereno. Nunka no mag haya un bevordering. Nunka no mag haya un vergunning pasobra esei ke men ku bo ta forma parti di avp, bo a firma pa ta avp ke men bo no tin derecho pasobra ta pasobra esei ta e akusashon ku tin ku mi. E hendenan a haña trabou pasobra supuestamente nan a bisa ku nan ta vota e tempu ei por òf ku nan a bisa ku nan ta ku nan ta bai vota por. Ke mende e ora ishonnan e pais ki ta bira ingobernabel e ora. I segun mi partido mep tambe tin un sistema asina di membresia. Mi no ta sigur pasobra mi no ta forma parti di partido mep nunka. Hulanda, Esei ta un otro rueda di prensa ku nos por tene. Nos ta lo tene despues di dia seis. Mi tin mi opinion. Hulanda no djawe. Fe masha tempo kaba ke kolonisá pais Aruba bèk. Fe masha aña kaba. Awor nos a faya i duna nan rason komo polítikonan desde Staatsaparte pa awe, nos a duna nan e oportunidat pa nan por por komo ta bisa? Para patras di e intenshon aki ku nan tabatin. I esei ta loke nan kier awor akinan. I ta keda na nos komo polítikonan akinan na Aruba i gremionan. Mi ta ripitié awe, djawe kaba pa e próksimo gobièrnu. No ta bai ta polítikonan, no ta bai ta Otmar, no ta bai ta e gobièrnu na turno pa bai Den Haag. Nos ta bai hasié manera el a wòrdu hasí den añanan anterior, den añanan 70, 60, 40, 80. Gremionan komersial, gremionan sindikal ta bai ta huntu ku gobièrnu pa nos mustra ariba e echo ku nos a siña di nos erornan. Nos a siña di e foutnan ku a wòrdu hasí i p'esei nos ta bai kòrta di nos mesun gastunan awor aki den lei. Kòrda bon, mi tin den e programa nos tin poní ku nos ta djis bai bisa, sorry, ku nos ta bai baha e biahamentu ku outo, ku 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 hürmentu di edifisio. Nos ta bisa ku nos tin ke den e lei di kontabilidat kiko e porsentahe por ta di e normanan ku bo ta bai tin den bo presupuesto. Pakiko? P'e konta pa tur gobièrnu ku ta bini den futuro. Anto e ora ei bo Hulanda ta haya siguransa ku bo ta kumpliendo ku e normanan manera bo a komprometé ku nan, anto nos ta bai bèk e ora bai diskutí ku nan promé ku mei pa mustra riba e echo ku e pakete, e landspakket ku tin riba mesa na e momentonan aki ku partidonan, vários partido a bisa ku nan ta sostené, pero ku ta hisa penshun na 66 aña, ku ta pone ku henter e pueblo aki tin ku bai paga un eigen bijdrage na azv, ku ta pone ku nos ta bai pèrdè nos florin pa dolarisá nos merkado. Nan ta papia kon aki den elekshon aki, mi ntende niun prensa papia riba dje. Esei ta loke ta den e landspakket. Ku esnan ku ta bisa ku nan ta di akuerdo ku e RAF den e kaso aki ta welen pa bai di akuerdo kuné. Nos no ta kere den esaki. Mi ke pasa palabra rato pa señor Bos, mi ta bin bek awo. Señor Oduber, lokual mi ke pa klarifiká, nos ta trahando un artíkulo i nos a bai un tiki mas ayá tokante ku e señora Angela di Ministerio Públiko, lokual den un entrevista e Ministerio Públiko a bisa ku Departamento di Inteligensia, APOC, no a no a refutá lokual e señor Oduber semper ta sa dilanti ku e Ministerio Públiko ta gaña. Anto si ta ke ta keda un konfushon den e komunidat. Kon nos por wak esaki, bo vershon ku e vershon di Ministerio Públiko, e vershon di Hof? Masha fásil mes, señor Bots. Pasobra ora m'a bai Hof, e ora ei nos no a skucha e testigonan ainda, e 31 testigonan ku hues a duna okey pa nos skucha. Ora m'a bai Hof, nos no tabatin deklarashon dje direktornan di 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 e departamentonan. Ora nos a bai Hof, nos no tabatin deklarashon di Marisol Lopez Tromp. Ora nos a bai Hof, nos no a skucha tur e testigonan adishonal ku ta bisa tende e kuenti spookambtenaar ta nonsens. Kiko a pasa? Djabièrnè awor e ta bai bin dilanti. Ministerio Públiko ta usa dos tres hende ku ta traha den atministratie di bureau di minister, anto nan ta puntra nan, ey, boso sa kiko fulano tal tabata hasi di trabou? Nan ta kontestá, No, nos no sa, so no ta traha ku nos. Ministerio Públiko, Ministerio Públiko ta kohe nan deklarashon, Aha, e persona aki a bisa ku e no sa ken hende ta traha. Pero den e mesun birou tin shete, ocho hende ku si ta traha ku e personanan aki, ku si ta traha riba kaya, ku si ta traha tur dia, ta sinta den e mesun birou ku nan ta traha ku nan tur dia. Niun di nan Ministerio Públiko no a interogá. Anto den e getuigenhoor tur esakinan a bin dilanti. P'esei ta 31 hende a wòrdu skuchá, sòri, 31 nos a pidi, 27 a wòrdu skuchá finalmente. 27 nan aki ta despues di e tres bianan komo a bai hòf. Ke men tur e klaridat, e bèrdat i tur loke Ministerio Públiko kier a wanta skondí i nunka a buska klaridat p'e, awor aki ta konosí. Anto esei ta e diferensha grandi pa kual nos a pidi tambe e niet-ontvankelijkheid di e kaso, kual por sierto hues a bisa tende mi no ta bai tuma un desishon promé ku e kaso, pero mi ta bai tuma un desishon sí despues ku mi skucha e kaso. Dikon? Pasobra hues ke skucha den nos defensa tur e testigonan aki ku Ministerio Públiko no a interesá den skucha. Ke men bo ta bolbe wak e malisia di Ministerio Públiko, pasobra Ministerio Públiko ta hopi inteligente, kere mi, nan no ta nada dòm, anto ora nan duna bo un kontesta bisa bo, ai, pero meneer Oduber a bai hòf kaba, nan sa masha bon ku esei a tuma lugá promé ku nos a skucha tur e testigonan. I ora bo skucha tur e testigonan, propio miembro di RST, Kaminda ku tambe m'a bai Hof kuné promé ku el a deklará. Si mi tabatin e deklarashon promé, keré mi ku Hof la tuma un otro desishon. Paso ora el a deklará i mañan, di djabièrnè, mi ta papia ku nan ku enkele mi no mester papia mes den prensa, pero riba mi defensa, djabièrnè awo, e miembro di RST aki ta bisa den su deklarashon ku el a duna dos tres luna pasá, despues ku m'a bai Hof, ta bisa tende, bo sa, bèrdat nos mester a verifiká e informashonnan mas mihó, Pero na Aruba nos no tin e mecanismonan manera nos tin na Hulanda pa haci el. Ke men ba caba cu bida di un homber, ba caba cu imagen di un politico di binti pico aña cu tabata dies aña minister, pasobra bo no tin e mecanismonan na Aruba. Un tot mar ta bis'é. E miembro di RST cu mes cu huez a pone ke mester declara como getuigen, dos tres sima dos tres luna pasa, na na september segun mi la declara, august september, ta bisa esey den su declaracion. Anto lastimamente e persona principal den e caso aki, cu tabata e hefe di BCI, cu ta e persona cu a fayece, nunca por a yega pa e declara y y responsabilisa su mes con por ta posibel cu ningun dje informacionnan cu nan tabata tin cu nan a inicia e caso aki riba djele no tabatin base y no ta berdad. Mi ta bolbe ripiti, shonnan. Ora nan a inisiá e kaso aki, nan tabata sa, i Ministerio Públiko a bisa ayera, mi a skucha su vosero bisa, oh, ma nos ta bisa ku ku ta ku ta opzettelijk. E ta opzettelijk! E ta opzettelijk ku bo a kuminsá e kaso aki. Pasobra bo tabata tin tur informashon, pasobra mi tabata minister sin ku a mi sa ku nan ta investigando mi, bo tabatin tur akseso pasobra mi a duna Ministerio Públiko shen por, shonnan, mi a duna na na dep di un kluis. Letterlijk un kluis kaminda ku tur dokumento di tereno ta hinká. Ora nan a pidi nos e e dokumentonan pa e investigashon di avestruz di mi di e minister anterior, mi opdracht na direktor señor Jaime Cruz tabata ta duna e yabi di e kluis. No saka e dokumentonan di e minister anterior, sino duna yabi di e kluis kaminda ku tin tur e dokumentonan inkluyendo di mi. Ke ora bo tabata tin akusashon ku si mi a bende tereno, òf ku si mi tabata bira mionario, òf si mi a bende grupo venezolano, òf si mi a duna un komersiante lokal, òf si mi yu hòmber lo a bende, bo tabatin akseso der en den na tur dokumentu. Pero esei no tabata bo intenshon. Bo intenshon tabata pa schakel uit Otmar Oduber, pasobra bo no tabata sa ainda e ora ei ku Otmar Oduber ta bai retirá un par di luna despues, pa via di su salud. Bo intencion tabata pa schakel e uit manera nos ta wak cu ta sigui tuma luga den diferente caso di politico aki na Aruba. Bayendo bek Hulanda. Na Hulanda hamas y nunca un minister por wordo persigui tanten cu parlamento of den e caso aki Tweede Kamer na Hulanda twee derde deel no bay di acuerdo pa un minister wordo investiga. Y pa straño cu ta zona, nos a wak e caso di Richard de Mos. Kaso di Richard de Mos ku tabata un wethouder na Hulanda, e aña aki ainda. A wòrdu deklará liber, promé ku el a wòrdu deklará liber, Ministerio Públiko a pidi un un openba públiko a pidié diskulpa pa e akusashon di a hink'é komo akusashon di kriminele organisaties, pero aki na Aruba no. Mesun kaso. Den e kaso aki Otmar Oduber tabata visepremier dje pais ki dies aña minister, ocho aña parlamentario, bo a laga E akusashon Di lavamento di placa, di enriquecimento, pero vooral esun di criminele organisatie cay, pero aki nos no tin e balor pa bo pidi nos disculpa. Si bo ta un Hulandes Europeo, ay asina pidi e disculpa publico. Kico ta e diferencia den e sistema hudicial cu suppose ta igual den Reino? Recientemente den caso di Covid, boso tur a volge e minister cu e asunto di mondkapje. Miyones! E meneer a cuminsa un caso contra dje Ministerio Publico, si mi ta errata pa 17 miyon euro of tal asina, e gain wordo deteni ni un dia. Ni un dia, pasobra un por. Manera mi a caba explica un rato pasa. Pero kico a pasa? Nan a libere completamente pasobra cu nan Ministerio Publico a comete un eror den un tapmento cu tabata tin di su abogadonan papiando den e caso. Bo ta tene Hulanda papia di koki? Un minister. Bo estuvo buske cu asunto di mondkapje. 17 miyon euro. No, pero aki pasobra bo conoce un Arubiano, un amigo, anto el a cay den e grupo cu por haya tereno conforme e beleid y e reglanan cu tin. Ah no, awor nos ta bay cera bo p'esey. So bo no mag tin amigo. Tin prensa, miembro di prensa di boso y nan henter awe cu tamba haya tereno, tamba yama mi, bisa mi tende, Meneer Oduber, mi tin hopi tempo ta wardando riba pia tereno kinanan y no por haye. Bo por follow up? Si, mi ta follow up pa bo. Si, mi a yama p'e puntr'e tambe y el a haye tambe. El a haye tambe. Pero meskos ku tur hende, ora bo punta e ta bisa, oh, ami punta nunka nada, ami bai gobièrnu, ami nunka mi pidi gobièrnu nada. Pero bo tene esei. Pasobra bo damba esei. Pasobra bo no hasi nada robes, ta bo derecho. Boso si ta akinan, ku kantidat di boso, mi ta kere 60, 50% sigur di boso si ta akinan komo prensa. A yegi puntra mi algu? A yegi pidi mi follow up riba algu? Kiko ta e problema ku esei? Nos ta biba den un komunidat ku no tin ningun problema pa bo yuda un hende òf bo follow up ariba un persona su petishon òf algu asina. Fout ta, kastigabel ta, ora bo ta kibra e regla, bo ta kibra e lei pa bo yuda un hende ku bo ke privilegiá. I djabièrnè awor nos ta bai clear up esei kompletamente i atrobe nos ta dobla manga. Esaki nos ta laga ta ultimo deklarashon tambe pa awor aki nan, pasobra nos tin ku bai papia riba riba programa, riba vishon, riba kon nos ta bai reskatá e pais aki. No ta tin un maneho visibel riba e excepcionnan cu tabata haci. Ta tin un maneho. Claro cu ta tin un maneho visibel. Tito, claro pa djabiana paso atrobe Ministerio Publico no a bay punta niun. Es mas, esun cu nan ta bisa cu supuestamente tereno a wordo kita for di dje pa duna un amigo di mi, e persona ey tambe ta un uitzonderings. Y e persona ey a haya su tereno, el a cabi trahe te cu ta biba den dje. Tin un beleid caminda cu den bestuurskantoor duidelijk ta a wordo bisa ariba dje y no ta un uitzondering, ta cuatro uitzondering ta tin riba e beleid for di un aña prome caba cu tur hende a declara bou huramentacion cu nan ta aware cu esey ta otro beleid. Y por cierto, mañana nos djabièrnè nos ta bay demostr'é tambe, e beleid un bin pasobra ama bin cune. E beleid ta bin pasobra e propio directornan y departamentonan a sugeriele como un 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 forma cu nos por a sigui duna terenonan mientras nos tabata creando, habri loke nan ta yama inbreiding di verkavelingsplannen pa terenonan chikito. Tur hende ta aware di dje, no tabata loke nan ta pura pretende tampoco cu nunca Otmar a usa su su discretionaire bevoegdheid como minister cu tambe mi lo por haci. I nan a puntra mi, i no, mi no a us'é. Nan a puntra mi si mi a us'é den e kaso di mi amigu. No, tampoko. Tabata konfòrm un beleid ku tabata konosí dentro di departamentonan i den henter e ministeri pa loke ta trata otorgamentu di tereno. I, i, i djabiano ku nos ta bai demostrá esei. Shona, mi kier a gradisí boso hopi. Danki pa boso presensia i ku na komunidat di Aruba. Ban sigui ku e kampaña. 6 di desèmber e pueblo aki ta bai trese un kambio grandi den nos komunidat. Ban uni i hasi e pais aki mas fuerte. Danki.